Annyeonghaseyo, cinggu. Nah, kali ini kalu kamu nak tahu tempat jajan martabak kuah kari yang paling murah dan paling rame, di sini tempatnyo. Nah, Mbak Mit baru pertamo dateng be, dio ni baru buka, lah rame mak ini modelnyo. Banyak yang makan di tempat dan jugo banyak yang bungkus untuk bawa balik ke rumah ataupun mungkin acara kali ye. Nah, ini dio daftar menu hargonyo. Nah, biso kamu jingok dewek, murah kan? Nah, ini Mbak Mit makan cuman sempet ke video punyo Mbak Mit bae. Mbak Mit pesen yang telok duo yang 8.000 rupiah. Nah, jingok lah, jadilah besaknyo, cukup untuk kito makan porsi dewekan, lebih dari cukup ini kalu untuk Mbak Mit. Nah, pecak jingok lah dewek kamu, ini kuahnyo, ini apo, asam cabenyo, sedep pulo rasonyo ni. Meskipun murah tapi dak nyugak ke mak itu nah. Rasonyo lemak, martabaknyo besak, tempatnyo rame, nah sudah cocok nian untuk wong Palembang yang definisinyo nak murah, nak lemak, nak banyak. Nah, di sini jugo ado jajanan model mak ini. Kalu kamu nak tahu tempatnyo, ini dio, dio ni Martabak Al Barokah di Musi 4.